IFM News. Lokal. Go ahead. Pinupirmaran sa Gunyabay iti sarat na dantigo signal iti panaypila ti reklamo kontra iti barangay council ti barangay do sa gabo iti alikagom sa ito iti tinagdaga nga panahon dan tinadakama sa lugar sa nasurat iti katulagan. Tula ni Vice Mayor Renio Medrano na probaran ti resolusyon mamangpil iti bilet iti mayor mamangpil ti reklamo kontra kanito pisalis iti barangay do sa gabo iti nadakama nga isyu. Malagik may daya kalabas ket na bayad iti saritaan iti tagikwa ken iti barangay council ngem awan ti nagtutungpalan na gabo taon met kinapasamak apan ang pakay iti nakamat nga lote nga donar para iti barangay for Park Idol Bernada. Iti agdama nakasalanan meten ditoy reklamo may pila iti barangay council kalpasan iti approve resolution granting sa authority iti mayor may pila iti reklamo kontra iti opisyalisti barangay dos iti sarat. Iti panagsarita ni Vice Mayor Renio Medrano. Pagpasabi iti final ruling iti resolution sabi nito iti authority niya po mayor ang mga representative iti local government iti sarat na magpila iti reklamo iti barangay council iti barangay 2 iti barangay Jordan Kalumayan babae iti Pabon iti niya po Kalumayan na sumanaw iti mga lugar sa natin kaya iti langin-langin ang nangarunang nagawiti ng ito natin na ruta iti bitangay pero sumas iti dawat na ano mabalin ay patungpal na di specific condition iti reconstituted definition na maraming nag-legal factor sa mga lugar. Manaliit ang iti Mayor Ralph Medrano iti agdama sa aden iti barangay dos Idol Bernada agabutan no choice iti nadakamat ang LGO iti may patungpal iti kalikagong gabuta hanga tungpal iti katulagan iti donasyon iti daga. Ngem no kay kasta ko na ti mayor tumulong to ti LGO nga mang biro iti panakay patakder datoy baro nga pagyanan ti barangay hall iti nakamatata nga barangay. Idol Dennis Alipio, Tata Aramen.